Fáilte go GASTA an trona gceist is fearr an teilifís. Cuir with Jaska second an glug agus tá muid ag glurg freagraí mícearta amháin. Freagraí atá ábhartha, freagraí atá míceart. Agus ní féidir le héine an freagra céine a thuairtún faoi go. Agus tá múinteoir eile in éanachlum an scáil an tróna inniu. Múinteoir Séamus, conna sa tá tú? What's that, Corsi? Come on, bhfuil tú ré? Tom Rig, Kinta. Inis túna dús cén scoil na bhfuil tú? Full Gaelscoil Pheig stairs, ag múna rang go chuig. Agus taken tú an cléthe, an bhfuil tú ré le go? Yep, Kinta, Tom Rig le dom. Well, déirí mé leat inis, Múinteoir Séamus, go bhfuil brona, tá clór na ginnearí tíblam an seo, tá brona ó Gaelscoil Iarlatha ag gundé na Gailge ag bór clór na ginnearí faoi láthair le chuig Múinteoir. Tá brúirt, má tá tú géiríonta, a credit muid an it, Múinteoir Séamus. Tá Corcaigh go bhain níos fearr ná na Gailge, so stócha, déirí mé mí leis. Well, béle feiceáil is féile sin na haspáin tún inis. Cuir an féidirlam 60 second a oil an glug lebardal. Cén tanmhí a déir quack? A bowl. Cén fág go rocká chuig an siopa? Car. Anamní glasra. Súthalún. Anamní sport le líharód. Sport le líharód. Snow. Cé bhéad ní atá sa bblion? Kate. Cá gurann tú uachtaróta? Potta. Tá farsnacht a dénta as céird. Ganov. Cén rang a bhúnan tú? Ham. Céird leis a scúban tú do grúig? Fork. Anamní bia atá ráiste? Protein. Cá bhfuil coní ar aon? Findalaf. Céir a churann tú ar pasta? Ketchup. Cén bhí a hagan dír tar éis anar? Agus sin an 60 second imethe Múinteoir Séamus tá Cuir Cúla4 ag comharbh na buintí an sin. Conna sa bhíonn tú? Dakar galore kun neonara. Dakar galore. Ach tasura gom now go frische me níos móna beidir dóig. Gagin degan sanna stoka nadir. Bheá sásta le dóig? Yeah, ven sauce le dóig. Ach níos móna chuig jeg now ven lán sásta. Dat vi bar an glór an sanna stoka. Well, Keep An bhfuil Kirky ag bór clór na ginnearí nu an mé Kirky ag bór clór na ginnearí Cuir Cúla4 an féidir liv scór Múinteoir Séamus thuairtam sé agam an seo. Múinteoir Séamus Gaelscoil Pheig Séirs chundé Kirky. Dúir tú go méid sásta le céin scór? Dóig? Well, fuair tú go faoite, yay! Múinteoir Séamus cógóir agus leat an níos tá dul trasna go clór na ginnearí. Cuirí mé hú tá Just tír gan or bhuiile stocha. Cuirí mé hú sin é? Níl tú ag an mór, agus cínta nach go tú ag an mnach an éad agus tá chun hú a chlánú isteach an sin. Múinteoir Séamus ó Gaelscoil Pheig Séirs gur míle mágad bhelinn ar GASTA agus ar Cúla4 slá go fógur mágad. Míle, slá libh. Múinteoir Séamus.